Malɛ kɛ run waŋ ɛ ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni ti Naath kɛ jɛn thaap bäŋuan ɛmɛ bia rɔ̱dun pal piny kɛ ɣöö tëëkɛ ti bä la̱t yɛ ti bia li̱eŋdiɛn nhɔk gua̱a̱th ti yɛn thi̱n ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw Nuäär ba̱a̱y. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 12 kä pay ɛn rɛwdɛ ruɔ̱n 2026. Wut mi yuali Gatkuɔth Nyaŋ kɛn gatdäman cikɛ jiɛɛn cikɛ ɣɔ̱k kiɛ man Nyaŋ ca kɛ wä kualɛ kɛn dhɔr mi la cɔal kɛ Lik Piny. Mɛ ca ɣɔ̱k wä kualɛ kɛn ɔ cua kɛ cu wä ŋak mɛ ca kɛ wä ŋak ɔ. Ca kɛ ŋak thuk waŋ inɛ ci nɛy ti cuŋ kɛ kui̱ yiëër, ci nɛy ti nyɔk cuŋ kɛ kui̱ yiëër. Cu gatdäman wä ɣeec. Kuël ɛ gatdäman wä liec ɛ kui̱ ɛmɛ tëthɛ cuɛt, bɛ wä liec ɛ kui̱ ɛmɛ wä tëthɛ cuɛt. Cuɛ walɛ ni jiök gua̱lɛ ni tëëdiɛn duɔ̱ɔ̱r mɛ cɛ dho̱dan go̱lɛ yɛ rom ɛ puɔt ni cɛ wee gatdäman rɛy ɛn nɛn i̱ cɛ rom ɛ puɔt. Ɛ jɛn ci rik ɛmɛ wä kɔn thi̱n ɛn ɛmɛ. Tämɛ Jubɛ ci riɛk kɛ go̱l Jubɛ, Jubɛ rɛ ji̱ mɛ jäl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Taban Deng Gai cɛ dhöt ci riɛk dhötdiɛn go̱lɛ cɛ rom ɛ puɔt. Kɛ ɣöö wut mi cɔal i̱ Yoweri Museveni cɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit mislead kui̱cɛ jɛ ɣöö ɛn Salva Kiir Mayardit i̱ kua mislead ni liɛl gua̱n ɛ wut mi la cɔal kɛ Yoweri Museveni. Ɛ power ɛn diɛn tekɛ Yoweri Museveni bɛ Salva Kiir Mayardit jiök i̱ cu diɛɛr kɛ sanction United States cɛ army bar guɛ lath wi̱i̱dun nɔ i̱ bɛ yɛ moc kɛ mec. Ɛ power ɛn diɛn te jɛ mɔ. Kɛ ɣöö puɔ̱nydiɛn ɛn Uganda kuɛ depend kä dhɔr ala cɔal kɛ US. Kä mec 76 tëë yieth kɛ na kɛ Vietnam kɛ kɛn in te jɛ. Kɛ ɣöö la ti gɔw ɛ lätdɛ ni dan ɛ mac in diɛn guic yɛ derɛ naŋ ɔ mi US wee ca mac naŋ kä South Sudan. Rɛwdɛ bä Yoweri Museveni mi thil ɣöö nɛnɛ ɛn Salva Kiir Mayardit kɛnɛ group dɛ mɛn te kä Jubɛ kɛ dua̱a̱r kɛ miäŋ kɛ mi̱eth kɛ ti ci dɔ̱r kɛ mi̱eth yio̱o̱ni. Dee Paul Malong te kä Uganda liepɛ mec ti ba ka̱m jɛ bɛ liɛl Jubɛ wä ŋɔth. Kä di kä la Yoweri Museveni jɛ nɛnɛ i̱ ŋa̱t i̱ cu diɛɛr i̱ Salva i̱ cu diɛɛr i̱ sanction US ɛmɛ i̱ cu diɛɛr thi̱n i̱ ben i̱ moc kɛ mec. Wä gat lɛŋ gua̱c mi yak rɔ lɛ rɔl niɛn ɔ mi thil ɣöö wut mi la cɔal i̱ Yoweri Museveni ɛ mastermind. But ca kulɛ ŋa̱c ɛ wut mi dua̱r mi mi̱eŋ mi thil lɔc mi la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit mi ci Junub däk kɛ da̱r kɛ kui̱ ŋuani. Ci kɛn ci yɛn ɛ ŋa̱c ɣöö bɛ liɛl wun ŋɔth ɛn Uganda kɛ, I mean, Uganda ba liɛl ɛ ŋɔth ɛ US kɛ yɛ kɛɛl. Cia mi nɛn nikä ɛ ruac ɛmɔ mi thil ɣöö beth Salva Kiir Mayardit na̱k kɛn jɛ Yoweri Museveni bɛ ti liɛl man ɛ kulɛ nɛn. Cɛ nɛn ɣöö tëë riɛk mi di̱i̱t bä kä jɛ kɛ ɣöö Yoweri Museveni yɛ la lät ɣöö bɛ liɛl ɛ ŋɔth, bɛ liɛl ɛ ŋɔth in Salva Kiir Mayardit. Lɛŋ guɛc mi yɛ wä bɛ nɛn rɔl in diɛn ɔ. So guɛc yɛ ni lɛŋ guɛc mi yɛ thuɔ̱k. Ko̱ Paul Malong yuuth kɛ diaal liɛpkɛ ni jɛ kä buɔt dɔrɔn tekɛ pa̱ny kɛ mec tin ba ka̱m jɛ ɛ am diël lät ti kɔk kä Uganda kɛɛliw. I̱ bɛ kumɛ Jubɛ wä juɔc raar. Kä ruac Yoweri Museveni i̱ cu diɛɛr Salva Kiir Mayardit i̱ am embargo US ɛmɛ i̱ bɛ riɛl kɛ wä guɔ kac mi jiɛɛk mɔ tɛtdi. Kä nɔmɔ yɛ dho̱tdun go̱lɛ yɛ rum ni yɛn ji̱ Jubɛ ɛ riɛk puɔ̱nydɛ. Kä kɔn ɛ thi̱n wanɛ mɛ teth ɛ cuat kɔn nɛy ti bi wec take over. I don't know what to tell you. Anyway, mɛn dɔ̱diɛn. Ɛ mi la cɔal kɛ ga̱a̱c i̱ ci i̱ nɛnɛ i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ ji̱n mi ci ga̱a̱c i̱ la wi̱cdu a yi̱i̱c jɛ kɛ min kɛ ti jiäk ti latkɛ ɛ ram kui̱ny ŋuak. Wun mi yual i̱ gat dee dak dee moc kɛ 28 years ɛŋu cɛ lat ɔ. Ciɛ wä kä ciɛ wä cɛ lar wä nɛnɛ i̱ cɛn rɔ cɛn bi cɛn rɔ bi mat Taban Deng Gai ko ram ɛ näk wut i̱ la cɔal i̱ gat dee dak kɛ bi gat dee dak cäŋ bɛ li̱w kä thiecin cäŋ bɛ täk kä thiecin for life. Ko run di 28 years. Ɛ crime diɛn ca lat ɛ gat dee dak ɔ. Kä ɛ Taban Deng Gai kɛnɛ Lol Nyakiɛɛr näk wut mi la cɔal i̱ gat dee dak tɔ. Kɛ kɛn näk gat dee dak tɔ wä ba gat dee dak moc kɛ run ti 28 years kɛ wä kɛn ɛ lar i̱ bɛ rɔ declare kä kumɛ mi kiɛ lär. Taban. Taban. Wurɛ mi ka̱c näk ɛ Salva bi nɛy näk ɛ kɔn yɛn ɛ Lol Nyakiɛɛr. Mi kɛn Salva liɛl wun ŋuɔth bakɔ liɛl wun ŋuɔth ɛ kɔn kɔn Nuääri. Duŋ gat dee dak lam pua̱a̱r ɛmɛ mi ci la̱th kä thiec ji̱n ɛ ko̱ ci ja̱a̱ŋ tet kiɛ lak thi̱n ɛ ji̱n. Yɛn ɛ Lol Nyakiɛɛr ti wä jɛ pick up dhɔr mi la cɔal i̱ Kenya. Duŋ gat dee dak lam pua̱a̱r ɛmɛ mɛ bi riawɛ. Kɛ ɣöö latdɛ thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni min ca latdɛ kumɛ Jubɛ. Riɛ duer. Kä ci rɔɔdɛ wä liam thi̱n ji̱ ram mëë kulɛ te kui̱da yɛn ɛ Lol Nyakiɛɛr bia gat dak lam pua̱a̱r wä ka̱m raar gua̱a̱r ɛmɛ tëë nyuurɛ thi̱n gɔɔlɛ. Ɛ bi gat dak lam pua̱a̱r ɛ bɛ wä riaw. Gat Nyakiɛɛr lam ti̱i̱dɛ gɔaa nyin ca̱r ɛmɛ pɛ̈th ɛmɛ jalap ɛ liɛl kuɛl ɛmɔ. Bakɔ ji̱ näk kɛ tetkɔ. Thaa ci bi näk mi kɛn thil pɛ ji̱ näk yɛn ɛ Lol Nyakiɛɛr bakɔ ji̱ näk. Kɛ ɣöö riɛk ci gat dak lam pua̱a̱r ji̱ ɛ ji̱n Taban yɛn ga̱a̱c ɛ ji̱n Taban Deng Gai yɛn ɛ Lol Nyakiɛɛr kɛ yɛn wi̱i̱ pick up tɔ. Kɛ ɣöö dho̱l yɔal i̱ gat dee dak ɛmɛ ben nyin kɔn yar i̱ canɛ pick up. Ca lat ɛ ja̱a̱ŋ diaal ɛ ɣöö cikɛ kɔn ɛ Taban. So tämɛ gat Dak Lampua̱a̱r ca muc kɛ run ti 28 years old kɛ ɣöö kɛn rɔɔdɛ declare i̱ bɛ rɔ mat kumɛdu. Gɔaa. Kuoth cuŋä Nuäärä bɛ ben a bakɔ liɛl ɛ jiäk yɛn ɛ lo̱l yɛ kiɛ Taban Dɛŋ Gai jɛn ruac in dee lar yɛn nɔmɔ. Ɛn jɛn. Tämɛ Nebraska local chapter SPLM-IO under the leadership of Cuɔl Cɔt Yiëël bɛ tekɛ fundraising fund kɛ 124 kɛn pay ɛmɛ. Ca yɛ invited diaal yɛn member diaal kä Nebraska kɛnɛ the round kɛnɛ surrounded cities tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ nan amäth. Ɛ ɣöö bia yiëk ben kä fundraising party ma ba puɔt ɔ kä Omaha, Nebraska ɛ SPLM-IO member local chapter leader under the leadership of Cuɔl Cɔt Yiëël. Ba puɔt kä Omaha, Nebraska kɛ February 24 kɛn pay ri kuɔm thi̱n ɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn in guur ɔ bi la̱r yɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ ɛ ɣän ci bi rɔɔn bul kä Naath International Radio America here in USA.